Nkhani ili apa ndi nkhani yokhudzana ndi zinthu kusintha mdziko kapena ayi. Ndiyepe apapa after kuyang'anayang'ana survey ndizovutirapo kuti zinthuzi zisinthe. Kuchoka pano lero lero kukafika pa 16 September ndizokayikitsa kuti zinthuso zingabwerere mchimake. Chifukwa pakadali pano anthu ndithu akuvutika. Ena sindikudziwa kuti chikumachitika nchani pamene magulu ena ndithu akuonetsa kuti sakukhudzidwa nawo. Sitidziwa kuti iwo zinthu zawo amakagula mashopu ake ati. Komano panopa dziko choyambirira ngati ndalama sili stable, currency yake ndiyofoira, ndikuti katundunso avutaso. Ndino pakadali pano tili munyengo yoti tili pa oxygen, ndipo dikira pa 16 September. Munyengo imeneyi fonso nkumati zinthu zisintha. Ayamba kale kuchosana ntchito ena acho sasasone gwengwe acho sachotsapo ngati Ministry of Trade. Komano zinthu zisintha. Ndiyebe tingopezapo ansala pano ena kuti zinthuzi sizisintha. Zinthuzi kusintha kuvuta zifukwa zake. 1, tingomsenya mara ku China ayongosole. Wawa ifeti ndi funso lathu ndilokuti isanafike September nthawi yachisankho inuyo mukuona kuti tiyembekeze zinthu zotani, zinthu zitha kusintha? Ndiyankhe chonchi. Kukhala kovuta kwambiri kuti between panopa kufikira nthawi yachisankho mu September mavuto ena ndi enawa akonzedwe. Kukhala kovuta chifukwa chonena kuti we call this period yoyandikira chisankho as a period of uncertainty in any country. Imakhala uncertainty chifukwa chani? Chifukwa chonena kuti people don't know what will happen after the elections, like what will the outcome ya my elections izakhala yotani. So ngati anthu akuona kuti mwina boma litha kusintha, ndiye amakhala reluctant kuti apange asainirane ma deal kapena apange ma contract ndi boma limwe lilipo nanga sipakhala nthawi yawo ikutha aliyense akudziwa. So ngati pali ma problems akuluakulu kuti boma lifuna lipange solve, kumakhala kuvuta. Ma solutions ambiri amene amabwera ndi president oti is outgoing ambiri amakhala rushed solutions komanso temporary. This is not only Malawi, zimachitika m'mayiko onse. Tinaona pompano ku America chisankho chinachitika mu November pomwe Trump anawina. Koma muzaona kuti before that chisankho kunali kovuta kwa Biden kuti apange ma decisions or kuti ma bills aduse ku office or kuti apange enforce zinthu zina ndi zina. Chifukwa chonena kuti people say you know nthawi yanu ikutha papa, this is your outgoing. We don't want kuti saine zinthu ndinu Trump abwere azazithese zinthu zija kapena azazipange cancel. You understand? So it's the same kwa investor wina aliyese amene akubwera lese afuna asainirane agreement ndi boma ilili ababa kuti amange china chake or asolve china chake. Koma they are not sure chifukwa after my elections atapeza boma ili lasunda. Ndiye kuti womwe abwerawo anena kuti kodi munasainirana zoti chani abayi, we are not going through with that. Tipange cancel. So sometimes kumakhala losses.
Yeah, so I expect kuti ma problems makamaka ngati kukwera kwa zinthu, magetsi, mafuta, kupezeka ti ma solution tinadaketa quick fix, yotukambirana ndi awa kuti atithandizani nanga sizi kuti ibisira kampeni yathu tatithandizani komano za serious za long term zimakhala zovuta kuti muzikwaniritse. Yeah, so that would be my answer. I'm very hopeful kuti after the elections, regardless of who wins, and boma lomwe lili kupitilira after September, ndiyeno anthu amakhala ngati no mitima yakha okay chabwino, let's accept this is the way forward. If these people have 5 more years, ndiye let's deal with them basi. So it is easier for the government to make deals after my elections. Chifama kangalu basi also mandate ina ya 5 years. Maone, whoever wins after September chisankho chikangodusa tizaona stability. Kusachitika ndi stability ya currency, forex, chanje zinthu zimazakangaliza panga stabilize. Ifanyoti that uncertainty yadutsa, that fear yachoka. And tunakuti okay, we accept the results, we deal with this. Before my elections, even my investors, amatawiyamba kutawisa makobiri yawo udulutsa. Osafuna kupanga kubweretsa ndalama zina pakati pa ya. My elections amangu zapoira apa china zake kuchitika and it will lose. You see, munaona what happened in Mozambique. So kama kala ka period where people are cautious. This is normal, right? This is normal. And we all need to be well informed about this. Whether we are making my decisions, we importance into the goods into that we invest. We all rely on the environment being stability. Right? Yes, that's how I can answer that question.